I honestly didn't even know Tony Matterhorn wife Bella had more to say. It is clear that she's upset, but it's also clear that Tony Matterhorn doesn't care. He even told her. Anyway, on to part two of this saga. It's just the way I feel about the life I live and I'm living. Never worry about what people say about me, 'cause I'm giving. You're standing by the sideline and you're slandering my name. That won't stop my game. No, it won't stop my game. Think about the things you say before you say them to me. It might be the last thing you ever get to say. That's if you knew me. I took myself away and now I'm standing far. 'Cause I'm the man from Mars. The Mi a slave fi yuh. Eh? 'Cause I'm depending on you 'cause I was full time in school. I'm a slave to you while you do your fuck shit. The minute mi lick out now and yuh friend dem, he stop talking to Super Twitch. He done with dem, dem man dem yuh call name. He done with Kareem Hype, all of dem for his hoe. So it's worth 20 of their friendships and it's worth his marriage. This one bitch and seh him a gyalis. How yuh a gyalis and yuh mek the whole a yuh friend dem and choose it this me that gave you your shit in America fi one gyal, one stay bad buss up gyal? Hmm? Fi yuh see her too? Hmm? And here her name is Miss Successful something. Mi not even know the bitch page, else mi da tag her. Hmm? Pressure bust bloodclaat pipe. Mi put up enough dolly. Dolly, mi a talk. Mi a talk, bwoy, move out and leave mi and mi child. Mi a talk. A few things left in here fi bwoy pick up. Everybody weh encourage him belly pain. Yeah. Yuh shoulda leave mi without a child, else mi da hold it. Yuh shoulda leave mi with some money, else mi da shut up. Mi a talk out a mi nice clean mouth. Yeah. All of a sudden, bwoy and mi nuh deh. Hmm? After yuh get through and get citizenship. Dirty man. Dirty 51-year-old man. When yuh nuh hear nobody seh dem nah carry nobody come a the bloodclaat country yah, these are the reasons why. Pretend a whole marriage and siddung with it fi 7 year, October 23rd. Mm-hmm. The way how mi hold up my head, yuh shoulda waan kiss mi foot. 'Cause mi been shoulda skin out mi nice fat pussy. Nuff ears left inna it. Mi shoulda tek, wah mi seh? Mi shoulda tek fuck inna mi hole after how this bwoy come down and roll face a come style mi, mek gyal a come style mi. Eh? Fi a old dirty man. And a walk round to Instagram, how convenient all this year about happy birthday, Bella. Hmm? Happy birthday, Bella. Cyaan put wife, 'cause wah yuh promise gyal. And this chat yuh not even know. This a nuh mi, but guess what? Dem two wickedness cyaan done. Eh? Wickedness cannot done. Mi have enough. Mi had enough. Mi a talk. 'Cause none a him big man friend dem nah tell him, no, go have some respect, even if yuh done, have a little respect and leave with class, go file a divorce. No, yuh nuh file no divorce. Yuh just out here. And a listen, the likkle bwoy a ask mi questions. Mi talk to the bwoy, the bwoy act like him better than mi. Nigga, I'm out your fucking league. Yuh hear mi? Mi outta yuh league. Go suck yuh mumma. Go suck out Miss Maggie. 'Cause all a dem coerce yuh and put yuh fi disrespect mi. Go suck out yuh mumma. Hear mi seh it? Go suck out Miss Maggie pussy. Just like how the bwoy Kraff tell yuh, go suck yuh real mother. Go suck yuh real mother. Yeah, go suck out yuh real mother, Matterhorn. Tony Matterhorn, go suck out yuh real mother. Yeah, go suck out yuh real mumma. Mi seh that, go suck yuh real mother. Dirty bwoy, go fix yuh teeth. How much money coulda save? Yuh coulda buy houses. Yuh gyal out yuh money and yuh days. Wicked bwoy, di karma weh a go reach yuh. Dem fi know when it a reach yuh, seh a nuh coincidence. Dirty man. Go suck out yuh real mother. Yuh think a likkle mi hold? From baby mother, so much people a disrespect mi. Mi carry mi child go Jamaica when him a 5 months and carry him over Portmore and he got sick. I brought the right water for this lady to boil, 'cause American pickney cannot drink Jamaican pipe water. And di likkle bwoy get sick. His fucking sister call mi. Mi nuh seh nothing to woman. Mi only hear sister call mi dirty bloodclaat Bella. And dem style and mi hold it. Mi hold it. Sister, everybody can disrespect mi. Yuh nuh set no orders wid yuh pickney, walk and tell people how mi hate him pickney dem after him nuh set nothing. Because guess what? He had made up his mind to use and abuse mi. When di benefits done last year, wi go tek out Mercedes GLE wid my credits. No, everything was good. Eh? Everything was good. But this year, when I become citizen, yuh hype. Bwoy deh pon him high horse, yuh nuh need mi. Eh? Yuh nuh need mi. Haffi reach media. 'Cause when him out there, when him out there and a do him fuckery, nobody nuh tell him seh, no, yuh cyaan do this. I know these people don't care, but him need fi be exposed. I nuh care, mi a look. Him need fi get exposed. A pussy dat. Go suck yuh real mother, Matterhorn. Go suck yuh real mother. Yeah, mi seh dat. And go suck out yuh gyal Tashana Grant from Spain Town. 'Cause if any badness she a send mi, memba seh a badness mi seh too. 'Cause look like unu feel seh mi a fool to this. Mi a nuh fool to this. Mi a talk outta mi bloodclaat mouth, 'cause no gyal cyaan mek mi get gunshot a Jamaica, 'cause commissioner yuh name deh too. Mek Matterhorn save yuh, 'cause yuh cyaan hide under nowhere a Spain Town. 'Cause wi da Mobay versus Spain Town. Go suck yuh real mother. And go suck out yuh gyal Tashana. Dirty Matterhorn. Tony Matterhorn. Yeah. Dirty man. Benefits dem went up. Eh? Yuh done get. Yuh a citizen now, yuh hot. Bumboclaat badness. None a dem nah mek mi look over mi shoulder. 2.5 years mi deh a pressure mi brain inna nursing school. While him out here a fuck fi Jamaica. Gyal a Coral Springs everywhere him a go, go suck, come fi di fat pussy. No, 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 him a cheat. She nuh special, but a she a claim Mrs. Taylor. And a come at mi. And then bwoy fly and go preserve and set gyal a yard. Like papers put down fi she, 'cause she can only go a Germany. Go suck out yuh real mother. Mi hurt, mi very hurt, 'cause bwoy not even deserve a page, much less a blue book. I wish I coulda stop it, but that is not the heart mi have. Mi mek him gwaan through whole process, but a how him deal wid mi child. A how him deal wid mi child. And di pickney a ask questions. Yeah. Mek mi have to talk. 'Cause bwoy gone and mek up him mind seh him not coming yah so. Him nuh care how nothing go. Go suck out yuh real mother, Matterhorn. Go suck out yuh real mama. Yeah. Go suck out yuh real mother. Pressure buss pipe. Suck out yuh real mama and go suck out yuh gyal. Mek yuh and yuh gyal come different, 'cause anything do mi a unu. I coulda even foot a hurt yuh. Do mi a yuh and yuh gyal. Anything reach mi, a Tony Matterhorn and him bitch from Spanish Town, Tashana Grant. Anything do mi a dem. I coulda even mi foot hurt mi. A pay unknown call mi a get. Tracy back a Jamaica, Saint Catherine, mi a call a come from. And him mek she stay and terrorize mi. Him nuh do nothing about it. Bwoy just move out. Fi please gyal, while my son stay confused. Go suck out yuh real mother. Yeah. Want nobody call mi, 'cause mi been a wallet. Mi nah play no cree. Dem bwoy deh a wicked. Immigration fi know bout yuh. But yuh get weh yuh get. Yuh get weh yuh get. I hope him put yuh somewhere. Gwaan go file fi her now and come put her inna dis country. Come put her here. Come put her here. Mi done talking to people, 'cause guess what, my part two a pictures and everything mi a show. Unu nuh care, people dem a talk bout unu nuh care. Mi nuh care who nuh care. Dem need fi know bout him. Dem need fi know bout di dirty man. Unu need fi know bout him. Tell him fi post him real wife pon him page, 'cause as far as mi know, mi nuh know if bwoy come it big a mi, 'cause girl adamant bout her Mrs. Taylor. Yeah. Right deh so she. A dirt, a dirt. Mi nah hold down nothing fi no wicked bwoy. From a dirt, a dirt. And that is it. Dirt, a dirt. Yeah. From a dirt, a dirt. Dirt, a dirt. Dirt, a dirt. From a dirt, a dirt. 'Cause nobody considered me. From a dirt, a dirt. Mek